de kaukalai kulanga o sala wa kule paia o le kaiao ma le asu ia o kam fai mai le paia ma le maualuga o le pulega e fa'aolo le ma'au akuai ia e afā i le finagalo paia o le ʻaufaigaluega ua ai kaugu leai o lea ua avagoa le maoka kala mai ao le maoka aua le po lea le finagalo ia e kalikalia ai le mai o le akoaga o le pulega o le valaauaku lea ma le fa'aloalo kala mai ao le maoka Atai atu nulao topili pai lava mafonga ai o aiga. Manatu la o tato o ai whapea. Tua kana lama kai tau, lume tolu pani kolia, lume tolu pa tua na kana lama kai tau. So ya, boleh sumai di pula. Bai dia kana lama. Tua kai tau kolia, sumai di pula kana drama. Tabloi lo tua lama boleh sumai di pula. Ya, awal apa tadi? Apa yang kau lagi sumai? Ya, sampai ya, aku nak orang pangali le pule boleh tinama to matang ya mangako ni kaiao wa kulo fonga ko pili e ma fonga pa yo ai ya mako ki fa pele ki kaiao e paia ma mamalu pa pengaga mo ko e mo ayo ai nga yo ku kele mo ku ko lagi ma ko mo so ma ko ngo ko fili kaya ku sa na ngala sunga le ha ako ki fa malulua se langonga fo wa ka o ko mau e le alal nga le sa ko se langonga le nganga mauna e kala mai ao mau se ka ko malo lo case ia nga ka fa ya kules fam kalanga ai ngai ia le langonga ai le suaku sunga sa o ya lo kwa na foi pa fonka po mai le fenga ngal po yo ai ole polenga o le kaufi o ngā olele i. Ko ai ka ngu mai a whakalenga i enga leo moka. E ang kong wai nge yaso mane, fio mai malakala mai o ao pa i o le pulenga. E o ngā oleo wa, a mai le karusang. Ia, whapele hau se whamkalanga au kufiri. E whai ma whonka moli o le. Tua ko sao ya li sao ya lau kwa e o ya foi ngale mafuka maile le nga ye ngal lol mok au au ya li nge ya so mane yo mai mal kala mai o ao pa yo puleng ya ngai su maile su maile te ngai nga ainga su ngai kam kang ya kai ngai fo yo ka pa au yo le ainga ka po inga mau ngo fako ese suako le sunga de fiau a pelea ya nge ya so male a malolo mai o pa yo pulenga ine ile ikiki se nganga
o le whaafikai. A wā inga mangaku, a wai fōinga ilu makaru. O le asi il whala si singa kā, sunga le ko inga, ia al mamalu, ma le mawalunga, o le ngofu a whiangainga, o le mamalu o le pule. E kai, ia le awa mori mawinga ili ngei kai au, sengi, mongi ma le wha maungi o loko soifua ngā rurua i le kua mana, malonga whina ngā. Awhikai ai le nganga, o le kua ai maise o ngā ruenga silsili ese. Wa maile ngei lao lao makango fie, mo li mawinga whakasi ai, le manga o ngā ruenga le kua. Sopo mai ai li soifua, o le paia o le au whainga ruenga, le pulenga. Eise o le sunga li toina. Ia o afua ai li ngei kai au makango fie. Ia o whailonga ngā o le fau, o le whaali mai pēo le nganga o le kua. Nea wa kako mau ai li ngei kai au, ngaliu ngalua. Pe leo se mako whamkalanga. Ia fio mai a makala mai au. Ia male mawalunga o le pulenga. Suai li to ina. Ia maise o le paia o le au whainga ruenga kofi. Ia ngai kaulangi i fio anga. Ia mai makala mai au. Ya, malo whaafitai. Sao manatu lawai. Yo no tala sanga atu sistemi o sola se pula pu. Te tayang. Leo te laila to fana to file fai ma fonga pa yai. Yo lo tali le. Tani. Ai lewa sao no mo so mato no le nganga le whaafitai. After ye sunga to ina man malo fanga luenga pa pe pule no mo so ma to wa no ya wa ne ta amane yas bo no fa to ro pa ye malai mano tu ma fa tu le ngai a tu lo fa pa ye ainga yo na tu te tele mo na tu ta langi ta pa wi ma fiu ta pa ai pa tu lo fa pa ye mo to na mo al maota wa whanua noa. Pela lea se whamtalanga mutasi al pai al pulenga. Pai masui, pai maleo po le tamato ina. O te manatu ele tau whairo so manto o wala mai. Andie, ai. Ar su mai o sunga to ina man mamaru leo whai ngā renga. Whai ngā tāle. Nana maa moele, santos. O so tina po le pulenga. Leo wala au a mia le wala au le tua. La fangana sumai mentana mai awal pa yo pulenga sumai sunga to ina man malu la fainga benga to fili le fa mata folo ina se mato kai walo mato la watu langa la to ya na wate sila fiel tu langa ta to na la fitelenga pui ya in malaema yo ai ole tala la la ele yo ese mato ta allo ai, kau. Pa ia foi man mamalo le afianga, ia na nunu atu. Nai ia te oi, nai te fifi, nai foi te pora pui. Ale so man mato le sunga to ina man mamalo le whainga renga. Ia, mato mai mato te mai sa mato vale alofa. E whainga tā le wala awa le tua leo, wala au e tina lea. O le sa tusi matua e pa ia purenga. Le wa amio wala au le tua, le wala au la le tua. Ele o se tato loto po se fina ngalo aina. Ule fai to tase le tua le wana ami ai fa tai alo le nganga fa tai o bala au le tua lo fa pe no fai ai amu ia netina tala le tusi amu ia fa no wa fa ma fa na ina pela le to fili ele umisa mato tala se mato tau fa yatu na tau fa mai le laula awal maftang yon fa pela nen fu wat ya alo ai le na ngai la sunga ne wa ai mafunga morion ina man malu la fingan wenga reng
ai a malosi ia makang ua ao kaile au malos ia wa mau aku se lau la au ia pa ia mafkanga purenga ai mo mori aku ile eu pusilia auses ai cara maria alo ai au malosi ia o lo kai le lau la au ia pa ia purenga alo mafkanga ko fili man pa yo ainga wa ku la fio sao la ko fi mo le fio ngal kam ya o se me alo fa ka wa ale ale o si ma ya pa yo pulen ya feli ma se la un kala alo kai ai pa ia pulen ya langa le ma wa ngai le fio ngal kam le sumai sungai kapkang oya le ngal le moka fio ngai pai ole na po le fio ngal le moka ngai le ngai ko mai ma mai fa ko ke fa se ngai ko fina ya ana fio ngal le kangi ya kia no na fora ai ngaku ile ya ngai nga ainga apo inga ya le sungal fa fe ngai nga ai fe kau ya ya ai wa fe ya ngalo ulenga ni apo inga sungai fe ya mo va ya alo na fora ya le fiong sa ya kwa no ya venga koya kai ai ni malua po ngai be wa ko kali me ma ko mai yo ya ngase ya ya le penga wen oi ya ya na fiong al fam singo no ya langa lo kalinga le fa ma ko pa yo ainga ko fidi yo lo na fole ai ko fa ko nge o fa so na fole pa fe ngai ngai ma sunga toina alo ai le ole ie ne na kala mai ia sa wa fa la yum fal mala ma mero so sunga toina pulen ai e wo ka kala ma va ya i mar ngale e mo fe ko fa mo ma do sunga pulen ai mai kong ole rồi nó luôn đi offer ina alo ya kule sungai to ina ya. Jangan leku ala la file upaya ainga lo.
lo la pole o pa ai ya ma ko ke fa malua oh ya ma kule alo pole sunga da ya mu alo eu ma ko mu ya ma ko to le sunga na pole ngo ko ai ya ma ko ke fa malua ko fi sila le kawa se ngai mama mo ko pa yo ai ya ese o mo penga ko pure so to ako kuma ko fa tele le ai yes ya o ma ko kala yo o me ya po mo o mo ngun malanga ka ko ngale alo o ai so mo fa nga mau de lang akasi mo lo ngale o yer pa yo ai o yer fa mo ai yes ya foi le sunga sao ya fa pe ko ma le yo po mo nga ya limo ko ke mo yo so ko sunga to ai malu le fa nga ma ko malu lo fa tai malo le kalai mo foi sa ngoi na sunga le wa na a me lolo pa ia mal maulunga pulenga ngo fa fe ngainga na me si foi o ka po inga i frikua fa pese la ngonga le ia ka ao ma le fa malo mai o le pa ia o le pulenga o kuaso fa penge i le fengo fi na ku ai le loko ma liu ko fa mal fa u ka e le fengo fi il capo inga mau pa io ai pai o lo ko fina ngalo sa ili te mangaku ai ale kala le lei ili ngalu nga wofo ia ili soifua mleo a le fo iwa a fe lo ko fina ngalo e ku fafo le ngalo ala ili ngai kai ao mal fa malo mai e o nga sila ku pa io ai e o fa li wala le lupe le ma au mal milosia lelewa kau ko mau pai se fam kalanga le laula au lele nga au ia il pai o le pulenga ia lai fa mo ma walunga falkua vale a lofa ioi le pulenga e leo ko fai ngofi sa ilinga ka mau ainga e kai wa mai me umai lo ko finanga o nga lo ko mangaku ai le kua male ngalwe e sili ai o lo ko mangaku val au paia e o fa ai ko ukaya o le kalesia ya la mafka ngakina le foiwa au malo se leng paia ni ai o ainga ngar wenga nga faking ne ala fa me a lo fainga pa ia le fainga no peka le foiwa liu fa ilo ko lo faanga le ule ia seisi il mau kangai le iau ia i lo ko fainga me alo ngai kaya liu si fam kalanga ile awa faleo kala yo kala masang ia ile au fuelo ia le so nga kala inga ka ile o faingo fi kala ya senga le finalo sunga toina le o kala ngal mangakwa val au pa ia le ko ngamal mafka pelea ya kau ko mai ai pa yo ainga le ale vave ai skau
malo whaafikai, mangaku mai nge aso malkaya. Lewa, sila kukoal, yo ainga, uya, nga leo mafuka mai. E whikalainga i enga leo mauka. Yang kong waili ngai kaya ma le fio mai. Ia le pulenga. A ngai sumaima, pa fonka po mai le whengai nga ainga. Ia ao le sunga foi le kamkange ko yo ainga. Ngangele. Wako sunga di sao, donga le angwalo. Ia, ma le pa ia. O le ngei ainga. Pese la ngonga. Onga o le kua i whaiva. Ia ngofo fo ia olo. Pa ia o le au whaingalue. E ala i whaau a winga. E maisi o le alo aku. E le koe sa winga o le ki ngā. Pe leo se mangaku. Ia o le ale vave vave a ia se kauwhi o ainga. Le maa au ma le milisia leo au iai to ina ma le malu o le au whaingalue ngai pule. Ia se kaimi. Ia se. A mai a fuafuanga e ala i sauning. Ia unga mawaleo se anga kongu. Fa ako koa kwai sa mako whamkalanga. A ole nge ia vaenga o le aso. Kako whelo inga. Ia leanga mai upo lea kungu. Ia leanga o lea ua. Whelo i kupu. Ulou pa ia o leo whaingano. Nga ole nge ia vaenga o le kako whelo inga e ala i lea. Fio mai malkalamo i o aolo pa ia o leo whaingano. Leo le akam whai waile. Wako sao ia lau waa. Ise foi o kapo inga ile. Whenga inga ainga. Ya, yo foi o kapau. Ise o le ngei ainga. Ilea, ya, alo mai. Leo le a kau mkayaku ya. Sao ia lau kwa. Lenga piai. Ya, ali ngei kaiao malkako whelo inga. Ilea, ya, kawanga whai kawa ngei li kaiao. Maleaso. Ya, la ili fio mai malkalamo yo ao. Kako wheloa ia ili ngei. Ainga li kaiao. Ya, no ia ngale o mafuka mai ko ing. Ia le mfai o mako fia ku i lalo leanga o ulu male kai o le pulenga. Lima kai inga ai. Ya, o le whakamari i le i sunga toina. Whai ai sunga sa o ma. Whai o ainga. Ao maukuaku suinga. Alama li palang. Ya, le lau whaaloalo, maung te unga whange unga po. Karsua. Ya, wa iei pisupo, maua. Liu foi ainga, sa ili sko whalele, sunga i toina. Ya, e moli aku le whaaloalo, le keo kusi u saungia, ai o ainga. Ai kāle ka puai mai o le sunga toina. Ya, ole naula au lenga au iaile. Pai o whalekua, malvale alofa aile. Ngā wapal au iaile. Pala au pa ia lea kua. Ia ngā uli nge ia vaenga le aso. Kala masinge ai kako whelo inga. Mesia, yo mai mal kalmo au. Ia o maafkang. Ia o le whakamari i leo le akam whaiako ia la i laula au. Ngā uli nge ia vaenga le aso. Ia ngā ua maukuaku suinga. Se kalama li palang. O le laulau whaaloalo foi u kam whaiako. Ole sua karsua ya ile kusupisupo saungia ole ko fa foi lea il fa noalo o isi fuanga uma pe nga masangi ai ainga e mese ole ku malanga ya e se kaimi o mako li liu lea e nga i whainka e aka whaiak e i le vave i se kau fio ainga whainka le fura malmamala lelewa au malo i aile i o le pulenga
ole fio mai ma le kala mai o ao ia o le pulenga sunga to ina male ngofa fengainga ia le foi o le aka foi aku se fa lo kawa ngi va ngolas ia pa kamali ile o le aka foi inga e kalama di palangi kam foi ia pengainga foi lo fa lo o kersua ya wa ye foi pus pisu po sa ngia li foi po yo ai nga sai li skofa ya ole kofa le ai le ka lo alo ka le fio mai mal calma au e al pulen ya na sungai le awa ai mai se foi ole yo mai male na ka po inga ile ko yo le ofenga luenga tu ya ngale mafuka mai toi nga ngai fisili ngia kam fa ya ko yo ai le ye le fa moi moi mai al ko sa nginga tinga yo ngam moli leole sa le kingo maliwo ngai le meo lo anal ka yai kalenga yai ile malai ilu pelele ya ngau le a o forward mai a nga kwifole kingo maliwo kinga ilonga ori ori sanga kumba ya nga li liu leo ainga fainga ka e mamalu male mawalunga o le pulenga isi o nga ke unga ya maise o le lofa a mai a ia fofanga uma inga ngei fisili ngia langa o kamwhaiaku pa i o ainga i ngei vaenga o kai hao ia nga whapelea ia leanga e whainga ka ia sa whailo fonga nga whonka mori o le ua to ina male mamalu o le pulenga ia kaua nga whaikawa ngai ia ka penga ainga whenkalo ulafu polea o lau sunga le awa e mafonga o le pulenga ia le foi wa ka penga inga le pusimo whenkalau tunga ile fonga o le pulenga ia ne angai whenka o le foi e kapo ia o whaiwai kalenga ia wasa kau ya lo la folia kawang fai kau ngai kai so so ko au kai lao lang suai ya mal ngal we ngal kua ya le wo ye foi malau ke kus e sau kasi lua ngai kaya ya alu alu le masama ko fam kalang ole malu ol kaya ya dia le a kam fayak mo kol ngan wenga ya lo suai sunga ya fano ma kua ya alwalu le ya ang ya ngan lele kua ka pengaku le pa le fengan wenga ile ale oinga le finangalo le kua ya se au le lu kau ngai per soifua mo le anga yaku le lumanga ala i au nganga mal fa au winga so fo ko kua ile kua malong finangalo ia manga pel ngal wenga le afia ngai mal pa ia le au fingal wenga kofi ngai ai hao ala i ko sa winga ia ia a ko foi o mo wal ngai lao lao ia kala filiali ia e fa ma vai ai ia o mafkanga nga ya la ile inga o val au ya ile kua ya mo le apo mo ya o la mako fam kala kala mako malolo aku fa tai Até tu saudanga ele sunglau to fili lava ma ko ngata vol modi le su mai ta pau ya tatu le fatasi mal tatu mai atai ale ala mai yo ngata tani na le foi sa
iso tapau ainga o so mai le sunga ka tau ya dia ma patua dan foi nisio au to ainga mes foi po no i longa la tu foi le te facelia se fa talanga Alo. ai mai ta tomato i le nganga fa tai tai le ngale le wa tala wa fa au ia se foi mo ngalafo ia ko tala lafo ma rope tale pusio ngalwenga afu ngalwenga to fa la tupu se to wanga le lei e to fa au ngalwenga se tomato ina ma kulenga sa sistemi sa no tomato ina anga tonu ina pai ai mo nete le fai foi no mato sol muli o fili ora no ma tomato fa tai fa lo ai fa ngalwenga anga lei mai le tu ia manuia le aso se o tato tina sao mauri me ia ia le file mo le alto ese foi nei vai tem ese nei tai anga leila tu e fa tu ai tu ngao o tu ngao ona au na ngalenga o le au ia ma tu le al tai vai o le per tu o le to seri ia tu na tora ia o le me alo fa le mo le per tu Ai. Alo. le to seri ia tu nai Ai. Alo. ia la mato sol muli na fa fa longo lava to fili ulenga ile tevi o tato saninga Ya. Malulu aku lau sunga pano. Ya. Ele leia yang kongwalngi kaya ole sumbai. Ya ai fa fonga ya. Ongilo, saunanga. Kalau mau fakoi, pak kemak, orang tiakko, oleh ada makko baik. Pui lah baik malam ada Kongo, waktu anga baik kali. Anda dah fai soal Kongo kiara. Mudi orang baik, pengen kau lagi agak kau mulai ni mengokot. Kau fanga fangko. Tebang ngapo mau oyek Kongo. Payau pulang. Payau pulang. Yang akan dia dan pokok bayan bendai. Alo, kai? Sore ini sebulan asal. Almere fase na ia ka como mako fale ngana ku como ki anga. Ta foga mako. Ya, alo, kai? Fase awa dia. Ondanga ko fai. Awa. Ko tapa me ia fesa. Vai makkelia pinne ko ke ya. Vai. Yo ko muya. Kai. Kai lo. Nganga. Kai. Ya e fa maluang ku sa nganga tia. Ku se maringi ka le fa fonga ku sunga e fa ngai. Ya po, ngai ka le langi fo pa yo pulenga. Le foi o so manko lo. Ai mela o finanga le ka mako yo menga ya mal le foi sa wa ka ku pulenga mongi lawa. Ele se sa nganga oi. Oi ka ma. E lawa ya unga o po kula fale. Ya olang ko ya la ku ka fa yo ile. O singa pulenga. Ya ai Rafael Kong la makowo la ko ko fero la que no lo ko fit chamol mo La ka ko so kai pe. Longo kwat pe yo la finga luenga ma to ina pe. Au kai.
Ya mafkanga ya ngayele abongon ngai fa mavai kinga
Tangofi o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tu Vi ia o ele tu Fosia ile malama Le boni sa ua sona Nga te teile si ufofonga Nga te teile si ufofonga E ofo, ofo ngia oe Besi mai e ofo, ofo ngia oe E ilo mai e ofo, ofo ngia oe Lo matai Tanga e oilinga taanga le atua toluta si baia tama le alo le naga le ona mata utia le mamoena fasia e ofo ofo ngia oe Good.
Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line. You taught me everything you've given me. I always keep it inside. You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right. Never didn't have you by my side. You were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And no one else can be what you have been to me. You will always be the girl in
is like food to my soul. Yes, it is. Yes, it is. Oh, yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Oh, you're always down for me, have always been around for me, even when I was bad. You showed me right from my wrongs. Yes, you did. And you took up for me when everyone was down on me. You always did understand. You gave me strength to go on. There were so many times looking back when I was so afraid. And then you come to me and say to me, I could face anything. And no one else can do what you've done for me. You'll always be, you will always be the girl in my life. Ooh, oh, mama, mama, you know I love you. You know I love you. You know I love you, mama. Ooh, mama, you're the queen of my heart. You are. Your love is like tears from the stars. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know. Mama, I just want you to know. Loving you is like food to my soul. Never gonna go a day without you. Fills me up just thinking about you. I'll never go a
ai kakoula au le fa malbore kikilan me sili fa fikai o lewa o ai kaungu ile I fangua ia kako kama ia fkalenga fo ia ngal lol mo ta kali ai ia le vinga mal fa fikai kapau ia lewa kako mol mau fa kas mo pel malosi o kako kama kulo pa ia fkalenga ia ngal lol mo ia le fowa kako kula laka ile ke mi fa kulanga inga ia mo le sauninga on kako nga lea balau koi malo fa lo kele ia o kako ainga angau mesho kako kau ainga ia e o ai kako paulo ia a faiwa wai kongu fangua ia le avangol ngei a kongua o kele ngisi wo mai on fa mavai aku kako kinga talo ko lima minguki ia onga kuleo si fam kalanga sayole kai unga ole ngei aso ia onga panga solo leole o fanga mo fa mo ala ko sa winga ka ko nga me leo ki vala o kwai pa io sa mako polo mai mokui u polu ia le le avongol ngei ia e fa ma vai e ka ko nga ai le yonga o aku ngisi o fuanga fa kulanga mo nge foi ba nga olas ia mal falol aftak Oh
Mama. Ia, afkaiaku le, o fai pese. Mo pese pesenga o ngai kai au. Kal kongu foi le langonga. Ia lewa ka kukula laka i kemi. Fa kula ngainga mo ngai foi. Nga enga le aso. Ai, mangako le a faia le. Ka kauwa au ko fili. Kam fai aku se langonga kusai foi o ngai vaenga o le aso. Ala il fa moe moe o ainga. E uianga leo. A wai whakasi mai le pa i o ainga. I o ngai kukele mai kukaulangi. Ngange foi o ngio muli vainga whika ia. Ia lewa umanga fisoka ima. Fongau. O malman peai. Ia maua mai foi se kao finga ile. Kalenga. Ia ele leo nga wha solo polo kalama. Ia ngai kau mamau foi fo. Langa aku ia ile. Ia o ainga e maise o leo whainga nuenga. Mo le sauninga muli muli. Ilonga oli oli sanga. Me le koe walau koe mal whaaloalo, a whai kele i whamawai, e mai aloa ngā whakingo o le koko inga o le kako ki ngā, i on ka pungi leo le pusa o le, po le sao ki ngā. Ai le mawhai o ngā sopo loa le whamoe moe o uko whiri, i ngei kai au. O ngā o le isi ngei ulanga whai kaulia. Lea wakako mo o iai. Le nganga mawalu ngā ia i ngā ngofo malamalama ma ngofo sila fia. Ulanga o le wha moe moe pe ua kasi aile, le ngalo ainga. E meise o se wha ukaukanga. Kasi moe moe mai le koe whesilingi ainga. Se ngā ki koko o inga le. Ki ngā ngāku le pai o le langi. Leo wa mga kuai, ia eo peo nga sila fia. Ia nga leo whakasi ma a koa mai le paia o so mako Paulo. Ia eo peo nga sila fia nisi o mwhai o whakasi mai. Leo wakasi le finangalo ainga, maulo ko sila fia, i lea i le koe fisilingia. Leo le alo le, kalenga yenga leo mauka le sa au si whengainga. Ma le ki ngā wawala au i aile kua. Mo le koko o inga o le kako ki ngā. Lea, ia, o le kaimiloa e. E koko o ai o kako ki ngā. O ke whamalulu aku ia oe le i whamawai. Kaimia mai e aile. Ko o inga o le kako ki ngā. Ia o ngā kapungi lea o le sa. Ia ai. A penga aku mo o ngā koe sa nginga. Ia o le. A silsilanga lea i le awa mal whaaloalo. Ia, a penga iai pa ia o ainga. Maise, Paulo mangafa o mwhanga kako mafuka. Ia nga fo il kāri ngāo pa ia leo whaingan wenga.
le malais ia e mamau fo ia la ia o le awia ala il koe sa nginga i longa o le sanga ku mau ia o le kala ula kulea ia malo fa alo kele ia anga i mailoa afkai
Manatu le mafutana o emaku o emanatu maita o tu maita ilo fatu
O te wala watu i whanwalu, nei tai au e o lau fia si o tātou tutu lai whantas, e se i moni moni atu tonu sao tina mon to e sauninga i nei tuasu. O le mea i te nofo ai, o le atua o le whakabau lea. O i au lalo foi ao le whakabau, Amuia e whano noa, awa e whamawhana whanaina i lato. O au nei le toi tū maleola, o le whatua tua mai i antia. E ui lava i na oti, ai ola lava i. O tangata ola uma o e whatua tua mai i antia. E le oti lava e oka i le whamawhana. A ua le atua tu vale o tau loto, i au tau whatua tua i le atua, i a whatua tua mai whoki i antia. E tele mea ina nofo ai le maoto a lota maa. E le no whaia i le oti, o le ola, o a ngelu, o ali, o e manulos, o mea i nei ona o mea atali. O le mawalunga, o le loloto, o se tasi mea na whaia. E le na whaia e ia mea na whatea ese inu, mai i tātou i le alofa o le tua. O loi a Keriso, Jesu no tātou e. O wae le ai so tātou e ona, o ia lafa. E le oti foi se tasi, o ia lafa. Wai ke riso o wato e tu mai ai wa wa so i wai e ia whai o ia mali i e ot a toa mai e ot i whaftai ale atua le tamao o tātou ole o Jesu ke riso o le na whanau whawina i tātou o na lona alofa tene i le ia i le whamoe moe mola i le toi tu mai o Jesu ke riso na ia e ot ia i le tofi le pala i le ai se le anga o iai. O nganga o e ami o tonu, o i le ao le tua le au. E le toi o foi a te la tau se mea tinga. Aua pe la tau e woti le manatu o e manea. O la tau whama mai, e pe so la tau malaya. A tau amlo la tau malengi, malanga e se ati. E pe o la tau whamutia. Ai meitai, o iai
te tai sauninga le ua tau no mai sauntina mo te sauninga mo no whanua whaftai. O lunga le anganga o le alii le atua. O ia whauina au e le alii e tālai le tala le lei. Le atua pa iai. O lau tala le lei e a fuai le manuia ma le taitaina le lei. Aua mātou whaolo ma au le alii e ma wala au atu. Baptisoina i mātou umalawa. Ia tele pēa lau vi inga. E ala ia te o Yesu o le ali o le whaola la mātou te talo. Amen. Tātou pe pese i le atua i le pese wa saunia i le au whai pese i whanga i tua. Tātou mōli mau. O tilo atu por kalama. E tasi ale mōli mau. O le tamā, ia le pea i setu. Ia nal pau fo nal tātou mōli mau. Ia te au le awa, ma le whaalo al tele. Ia sei ono sa ila wa a fai o le fai teu le mele o te vai atu ai luma. Tama ono sa i mai sei au mai fai teu. Ia ona so o lea ma le moli mau. Tina pe a fai o le fai teu le mele po mai.
ia te au le. Yai. Ia whaftai atu i ainga, ia te au le awa ma le whāloalo tele, tui nā tuai le nei awa noa i lo tātou tamā, tō whae le pēa i setu, ia mō lana mō li mau. Suraya tumleava mingao nei ta poinga suatol sungal toina tai sauninga malu foyo sungai fa fengenga tau langi tatu pulenga ya meisele malu pot mai nei yas sauninga tatu tina ngona lava le nganga ile pia tautala pe tutunga ma saninga a ma tanga martina i teleo tausanga talu na mama futa avei mau o se ainga tas fa le ungali ona spulua tausanga talu na mama futa muritina. Sa man nofo i leone i la ingole muritina i la ingo save i leone. Ia pai ala mama mai nei ma lotu mau ta po iei nei ngā ruanga. Pa meira tina ia tau. Kua mamao tele le me ta teo iai. E no whētu rea. Ia, na hai te roe mamao, a tau muri mai lava ia tau. Ia, on sa. Sabe mamao e sasa e, ia le awa. Wa muri mai tau. Io le nganga na artina ia artina le lei ma tanga ma ua le se me fa le tonu ma te tu fai le se me la ngona tina tau fa tu me ai le va ia te talia ma fa stai e pe o nei mo ngai e ia no
tala le mapitanga ia au te roto tele pea mo ia le mapitanga pala tae le tamama le tina a o talo pea i le tua ia fesosani mai tala whenenga pule whaito tasi i le tua wala wina i tina wau maria mo au iai wa le wi ngana wale o toi whanga tātou tina nofo ma futa whatasi a le tua e ana le pule whaito tasi i lana maa au pai o ia na whai o ia whai na toi avasea ia le nganga lea mo se mori mau pupu a wale mamaru skuoto le tatei sauninga ia mare mamaru la whengaruenga ia maise le mamaru ainga o poto mai mtato ma puta le nea whaftai Le tātou o atu I rumo le atua e ala le tātou te talo. Se o tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua lo mātou ta mā pa I ae. E pa ia lava la wafio. A wā o la wafio mai le amatanga ai le aiso ngā taanga. O le atua o le alofa lava ia, o le atua o le malosi umalava. O le atua o le aso mananafi, ia e maise le lumana. Le nei tai au, le tala ai o whaitutoa o lo malu tapua ai. E o fale mai lo nuu malau e kalesia. Ai maise, wo mai e masani. Ta mai a pe ai ma le nofo alo. Tu tele mai tu taulangi o le neitina. Fatasi ai ma le pulenga I le neitai au fou. Ia watu e sauninga o le neitina. Na mātou whaaftai le atua o wawa mātou wauria mai le nei aso fau. Sa atua whāma momoe le atunu. Ai le ngata I leo leonga fo I le pō peo na tātia ai le tina I lawa mamaota I tutono le nei a fioang. Leo e whaopopo le nei aso I aso whaitawina o le mātou soifua ma le mātou wola. Io I lava o mātou wheiloai ona loi mata malingi mo mātou loto whaavau. Le anga we a mia le tina a tuua na o tamama le nofo alo. Ai mai se le kalesia sa la ua tautua ai le tele o tausanga. Ai mai se te tono le afioa. Mea lea mātou te whaaftai lava le atua I loa lofa le mawai lea mo I mātou. Whaaftai le atua a wā wa mātou moli mawina. Le tau a ngā ina o le soifua ma le ola o le nei tina. Te leo tausanga I lana au nanga I tutono le ainga. Tono nuu. Tono al whai ngā mālo a tutuila mamanua. Ia e mai se fo I lau e kalesia nei mālo tu mau. Ai le ngata I lea o le kalesia o au. Whaaftai ta mā o lo nei mea alofa. Lea sa e foai. Au lea we e toi wala au ma whaamutaina na ngaluenga.
ai whaaftai to mā e a mia pēr le toa tasi ai tu ua le toa tele o i mātou e mātou te whaaftai le atua i mea uma o e whaia fuafuanga uma a inga malanga mamao mai e na mori mai ai lo na tino maliu se ia o mai le nei tai ao mawalunga lavano walofa mātou moli mawina fo'ili moli mawal tamā le sala osi whiangainga lo o maua pe ia le malosi mai lau fiu ai mai se nofo alo mwha mawhanwhananga a wae le whaingo fie le pai mai o le oti i le mawhtanga ua mawhana ai mai se mawhtanga ua lewa e lea mātou te whaaftai le atua a tangia le nei tai au le toa file mu ai o le sio manga toa file mu mea uma a wae whapena le anganga o le nei tina e file mu e alofa e anga le lei mea lea ta maa whaaftai tele whaaftai le atua ono au a fionga pa ia mātou whaalongolongo ia mai le ulua i aso se io o mai le nei tu la o e whetalai mai wha mawhanwhananga wha mai senga mau ai pe i mātou le loto te tele e ala i au a fionga pa ia ai tai nāle na tu mumusu o le anganga i o mātou tangata me au na mātou whaia na ia le lei ma matanga o fie mea uma mātou te tāpena i ai. O tu muso le anganga pa ia fo ia i mātou. Wha loto tele e nai pia i mātou uma. Le o mawhai o na poto mai le nei tai au. Wha malo wha ftai le atua o no le anganga lo tupu pia. Tupu pia wa le whainga o mea le lei. E vi ia ai lau fio. Siri lava na mātou whaaftai le atua ono Yesu Keriso. Lo walo pele atua tasi na e awina mai le lalolangi. Na ia whaola ina o mātou tangata ngasala. Me le atu mawatu ila o fio le vi ingal whamanu mal whanetanga. Nei maso umala. Whamangalo mai ia i mātou. Whaafonga mai le mātou tūri vai atu i luma o lau fio i le nei tai au. O ani o mātou whale tonu, ni ani o mātou sise, ia wāsa minga o le nei tina. Lea di e, whamangalo i mātou. Whamangalo le nuu ma le kalesia, ai mai se le atu nuu ma le lalolangi atoa. Le atua o afo ini fa le tono le tinau e silafia a o mātou mafuta le tele o tausanga mātou te talo e fa penana e fa mangalo i a te ia al mātou te talo le atua fa mangalo le mātou tapua inga whaia nei pe a whaia le ato atoa lea i lau silafanga ma lau sila mai i a mātou ai au ngā lava le toto Yesu Keriso. Lea sa wha malingina, manona tino sa wha momoina. I lungo le sa tauro. E ui mā ngalo ai mea umalawa. Mātou te wala au le atua mo au wha manuianga le nei tai au. Wha manuia mai le mātou tapua inga. Wha manuia i tamā i amalepe ai ma le nofo alo loto wha noa ala mātou te talo i e wha mawhanawhanaina i lato uma i le file mu mai lau fio e le ngata ia i lato a i e wha manuia i le nuu ma le kalesia lea sa la ua ngāru lue ai i le tele o tausanga
mai se wo mai masani ai mai se tu tele mai tu taulangi ma langa mama mai ono le moli moli mai o alofa anga ma le fia wa mai ono sauninga pa ia ale nei tina fa manuia mai le tua i lau au na toina pa i o le pulenga o fai ona mato mafuta i le nei tai ao ono fuafuanga pena i aire nei aso to e sauninga o tina ia mausa nga le lei lava lau fio tama ia fata nui ina mea uma ma fuafuanga uma o mato tangata ia wato e taimi o tina i lunga o fonga ele ele stai mi fo io lo luma pe amato o atu e moli atu no tino i lona no fuanga mau le tasi tu le moto mato te talo tama la via ina ma pui malu awala ia la amato luia amato fa longo foi se fe au se upu mai o fionga pa ia awala mai lau au amna to ina i nei tai au ia mato mawai se au fa ma fanfana mal fa loto tele ia mai se fa mai se ina me tama mal fa nau mai se mato uma oni isi nau a mato taro le nei tai au e ala atu ia Yesu Keristo lo mato wali i mal mato faola o mato ole mavala au atu ai amen. Tuina tu le avanoa le pese le ainga ma le whanau moli o na hanto lo whaanga whailoa i le aso i tina.
Ua mae ona moli mau pa ia o tunga lua o wha moe moe le nei mo le tātou tina. Ta wala i ona aina. Mo ngā fwoi o whanau. Leo o tau alunga le lātou pese. Tali tonu fwoi wa maea. Moli mau le kale sia i whanga i tua nei. Le sungatu, le sunga ia whano. Ma le whale tua. I lona soi fua ngalue. I lana e kale sia e pele i lona lotu. I whanga i tua nei. Maua au ima la ei uma nei moli mau i tātou whalongolongo i le moli mau o le tamā. Lea lau o maninu. Tina lava le mamao si sifo ai fialu le tamasa. Fatai o lele wa tatala. Tatala lava i upo le oti. Lau tō whā ma le pēi. E iai le moli mau o le pūlenga. Leo ngā nā o le mātou o mai. Se tau tua e le tuua i lalo. Mai le tala e lo loto le sami ai longa ala o ia. O le tina lea. Le isi lea tina i lo ai pūlenga asua. O te leo tu mau ala loina o tau tina. Ai a o na wha ma lo watu whanga i tua. O le tasi leo tina. E mata i tu iai ma le wa aia le au whai ngā luanga. I le pūlenga asua. E le ngā o iau na winga. O mea o malawa. Tali ai le whaalongo mo savali. Po le alo mātou tala vou. Whaalo alo i o le tina i whai whiau o le pūlenga. O lana lava tala e ao ngā e. Toi ina ma leo whai ngāru. E se mea o to toe le i whaia. O upuna mausa leo te wha mawina. E se mea o to toe ele i whaia. O inai no ele tangata tautua. A o foi na o atu le pulenga le mtanga luenga pe iau no whaia. E i loa le pulenga sua i tasi leo tina. A o foi no o le kale sia wa le maftanga tina. Yo le nalava. E tu tau au ai o mātou teito o lua. I lana fautua. Lana tu alalo. O se soi fua ngā lue mo le pulenga mātou maita wina. O se tingina wa tuu lona ola i lea tu. O awhianga pa ia al tātou wa tua. Whamei upua ruta ia Naomi. Au e te whinau mai a te au o te letu lafo ina oe. O te mori a te oe. O le mea te alu ai o te alu ai foi. O le mea te nofo ai o te nofo ai. E whailo nuu mo nuu. E whailo o tua mo ua tua. Upunao lo whamau mawina le tusi o ruta. Talu le amatanga o waso ua pule ea i le taia. Ua e whaasino atu ea i le tafa o ata le mea e ali mai ai. Ina ia tango atu i tulu inga o le lalolangi. Malulu ina ese le ami o leanga o upuna
whaamamawina ia i upu. Ia ma le salamo 2:23 taitonu a tātou tauloto uma e whātatau o lea lii lou leo māmoe o ia. O le tangata ma lona taimi. O le tangata ma lona aso. E iai le taimi. E iai lona tau. Time and season goes together. Ai a tau tala le atonu i le taimi. Fai mele ana upu. O le fuata ma lona lou. O le aso ma le feelinga, o le aso ma le maa ta ingati. O le aso ma le mea na tupuai. Upu ia e whātatau i le taimi. E le fou i le atonu, le ola i le taimi. Ai se ae tā ua i le taimi. E tā ua whapewhea le taimi. O le taimi e tapa sā ai le tangata i lona sio manga. Le lalolangi lea e olai. E tā ua le taimi. Tā ua le taimi ma lona tau, time and season. Time is the essence of our existence. Ale ai le taimi. Te le ilola. E mai o talitonu. O lea o ngā lea mo tātou. O whao ngā te tau lau taimi. O sa o lau taimi. O e savali lau taimi. O e ola i lau taimi. Time is the essence of our existence. So wha ma le peai me nana ola i tinale. Na ola i lona taimi. Le taimi na ave ai e lea. Le taimi na fua mai ai le lua masaninga. Se io o lava i le tatala i le oti na ola i lona taimi na foa ina e lea tua. Mena e tā ua. Mo tātou umalei tonu le whasaha. Se iwa ai po whaalolo vale lo taimi. Ola i le taimi. O le upu moni. E pule le atua i le tau. The season. Me nai pule le atua. Ale ale me fai oe ma. O tā ua e tali atu i le season, e tali le tau. Me le nana fai el tinarea. O alana te ilo e pule le atua. I le tau o le olanga. A o ia. O e tali atu le taimi. Whaatino le tina. Lona tali atu i le atua. Lona whātua tua. Ta talo. Usi tai i le atua. Me nawha mai ei upo i opu le sa o whaitawina. Talo le amatanga o waso. Wa e pule ea i le tae ao. E le pule le tangata i le aso. O le mele nā tau le atua. Mele nana va ai yo. O le pongai ma le autu o le ola. E pule ai le atua. Hau alta me fai o le tali atu. Tali atu. I le tali wha le atua le au whata oko. Ai fai tau le tusi o fai la unga. O le tusi o le poto. E li lifa i le taimi. E lua taimi.
taimi o le atua. Ma le taimi e whaitau o le tangata. O le esesema. O le taimi o le tangata e alu e to e fōi mai lava le mea na amatai. Taimi na le tangata. E ale taimi o le atua. O le atua e amatai le taimi. Ma e whaawau, ma e alu pea, e le ai sona mutanga. Taimi le nao lea. Lea na ola i tina lea. Mausa, wa e ola i lo taimi. A leo o uman fai moni mau. O le tali le nao, o lo iloa, ola i le taimi, wha lea tua. Na ama ia o e ti ngao le tino. Sa whatau waa ia oe me e tutupu. A e ola le taimi o lea. O le taimi e wha wau. E le aisa tangata e pū lea. Le taimi wha lea pū. A tato wo ina. Then time is the essence of our existence. E nofo oe ma e whaitau ma e whesili. Pe whamata e ola i le taimi wha lea tua. Pe o e ola le taimi al tangata e watu lo au mai lo. O le si tala mānai a le ana. E ilo ai le taimi o le atu. Tala ia wuta manau. Mantua mai o ruta o le finese. E le tu la fono la le wha mau mau wina e teu teu nome. Na wha sa ai mo api. Ma tangata sa amori o na to e bilo whatasi ma le nu o le atua o le wha sa le na. A waina talepea. Talepe le tala lea. Na talepe le vātu tu no nofo. O le fefine ese. Ma le fefine o le nu. Na o tai lo le mena tupu. Pai atu ruta e vai o le mea te alu ai, I will follow you. O le mea te nofo ai, I stay there with you. O loa tua o au ngā. A lai fai mai le fine ese. Tau tala mai le fine, e le aiso na tau i le leo o le wheangainga wha le akua. O le taimi le atu. Ta ua i o le mele na tupu, na whai e wha sālea. O le wha sālea. Na wha sāi tangata ese pe i o oema. Ua nao se wha manu manu. Ua nao se ata ata. O le mele mo o mia. Po aina te sosofa ina. Le vala le. Tali tonu ma le mawhau ma le tali. Mea le nana whai e tinana. Ai wa uma sā o le ainga ma le pe ai na sosofa i tinana. Ai sea ina ia ola le nu ma le ainga. O lo nu na. O lo tua o a o fo i le na. Mausa wa e lo ola i lo tei. Ma le vaenga muli o le salama o le sa whaitau. Luas futolu. Tolu me te tele nai tu tonu salamo le. E se to e fo i ala tala i. Ya uta Naomi has nothing to do with marriage. E leo fata tau se fai poi ponga. O fata tau le ola o tangata ua faasanga i le atu. Your spirituality before God. Salamoe, luas tuto. Tolu vaenga. Vaenga mumu. I le taimi a le atu. O ile leo mamoe. Leo tai lo le talia, ta vita. O le atua.
O ilo leo mamo. Fesili tangata na yo au tapa o ilo leo mamo. Oa. Le almena fili ai tabita le atua. As an image of a shepherd. Me mumona le manino ile solo po sa afia finga le fatpes. Ia po le fatso. O va anga lo. E te taoto ile baumua. E taita ina oi taftafo vai tafe le mu fesili aisea. Ta mam tua pe ai. Mea le nai whaia le akua mo oe ta mam. E ave oe e te taoto le mea oro iai le baumua. I ti ngaia le motu sio la uo maftanga. E ave oe le atua ta oto i vai au tafa o le baumua. Le mea lo tafe ai le vai. Mea nai whaia le atua. I le whaia si tangata. Tua atu o le maliu lea. O i nā. Ta oto ai le fina ngalo lea. Ma le mea muli o le tau tala il salamu. Do you really believe in miracle? Wa tātou tali tonu i whaalinga ma le ofofongia o lea. Tali ioe. O tua atu o rauti ngā, o tua atu o whaingata te wa ai ele mani noa. O le soa ma le whaingata o le lalolangi ta olai. La ele mani noa. Ngā pe ai ave o ele atua le ele maumu. E ave o ina. Na o whaftai, nai te nofo i te lana lute na kovana, e whaatele atu lute na kovana. Le te leo le wao mo o le ai e ta oto ai. Tātou pe pese i le atua, i le pese o saua.
Ina atu ia o tou, o le nei whapotonga i le manuia o le atu o le tamā, le alo ma le anganga pa ia nei maso o malama. Amen. Ia, after yaku le na suba to ina mo le abango le se abango. Ai ula ia man falo keli. So le kuinga ai le mawalunga o sauninga kaulia kua. Ko kala foi le falo le anga o mawalunga ke kai au malas. Ula ia foi mal falo fai ma con kau molio pa yo aiga. Yo sa o ya la kua. Nga foi fau ko kanga kalenga yenga lol mau. Nga pa kele aiga yo ngai ku kele pa ku kaulang. Lem foi o fanga loinga. Fai ma fong ka molio pa yo le fioanga me fio ai le yako le nga ukasi ai sua ma le vai furua. Tuai sa ma kamakang. Ya te ngang e fau ko kanga ye fa fai le nga upu ma lo ku mau ma fanga kua. Ta pese la ngoma. Ya nga lo ko pea sa ninga. Ya nga le kau le fa mo moe e mai ai ni aso ko faima e le fai o fia ku ku ai lalo pa ia male mawalunga wa fanga poko poko ne malu maloku mange o ke fa ku lo aku
I le paia ma le mawalunga o le sauninga e kawaku I le kua ma longa malo. Kulou iau paia fa le kua. Le sumai le sunga le toina. Ia kengangi foi le paia mawalunga. Paia o whengainga kaulangi. Ia fioanga kai kasi. Ua mawhangkako whakasi kulou malama. Whakulou foi le paia. Iau paia fa le malo. Le foi maua ku kako mafuka ma le fionga ile. Sui kovanga. Ia o le paia ale nga. I le fio ai le fionga I kovanga sili o le kamao. O le malo kuila mangua. Ia e kaingangi o le kawhakolu. O le whenga malo a kuila ma mangua. Ulonga lama. O ke whakulou fo I o paia whaale atunu. Kupu mai. Koko uli. Meise o whaasuanga. Ka po ina mau le whare sipuru. Leo mwhangkako mafuka. Ili ngei kai au. O ke whakulou. O ke whakulou aku. O ke whakulou fo I le paia ma le mauwalunga. I le paia o so mako paolo. Mako ke manu ai. I kue fia o Samoa. Kulou ngalawa. O ke whakulou fo I le paia ma le mauwalunga. Ua mai masang. Ua mawhai o kako mori mau whakasi. E ala I koe sa unginga. O le kinga e peo ngai aili ngai kaya. Le lewa ka ele ngalolo uai le kaya o maleso. Le le foi ua mai o ngā fufola fala. Ngā fuai o ngā kako mafuka I maloku maunge. A peleo se la ngunga. Vai a mal whakaupa. I e ringe a wangoa. I ia ngare kaulau o le whamoe. Le whenga ruenga mese o ai. Ia e le whai o ka whia kukua I lalo. Le nganga whawhikai. E ala I ringe I vaenga o le. Sa ninga. Ia kasi ape lua se upu. Ia manguia lau kou ka poi. Ia e se whawhikai ai le ngā ruenga. Lea sa whengai mai pa ia o leo whengai luenga. Ia lau sunga toina. Meise o leo whengai luenga kofia. I lingei vaenga o le sauni. E mako ke le selwa. Lea ngā uangofo fale I o kofi na ngalo. Le upu o le kua meise. O le kopu ka winga. E ala I whiau. Lele ua longo ai fonga. E ala I whafonga anga I ka po inga pumanu. Pelea, I se kaimi wha ako ko aku so mako wanganga whawhikai. E ala I se whau kaukanga I po i o ainga e mese I fonga o manupeai. Ai ngā ringe ia vaenga o sauninga. Ia maua pēr I soifua. Maua so koufina ngalo. Kaula pē I lea kua. Lou kou wha moe. E ala I lou kou soifua wala winga. Soifua wako inga. Mo lea kua malonga whinangana. Whapelea se fuafua ngā inga. Leo le a pe a mai a ngei I sauninga. Lou koe pēr ia sauninga I le ori sanga kupaua ki ngā. E whapesi whau kukanga. Leo le a saungi aku, mori aku, I sao, maliwa ki ngāi. Le meo loa lalam, papa awai, whakalenga I ape ai, ma le kausi. Ia meisi o le whangau mainga, o ili. A whai ke leo silafia, ia e whapsanga ia malai ka polo lea, ka polo aile, ma ka awhai sunga toina. Ai, leo le a kako wanga iaku, e mori aku. Ka sanga kuai male. Nganga mawalalo I nau sunga toina male. Pa ia leo whaingalwe kofu. A mese ai pa ia mal mawalunga. Nisi o leo whaingalwe ngau kako mafuka.
ia lea le kako malanga fakas kako mau ai se feilo inga ia amaya ia ngambau aku lea se anga kongo ai nge yasu ia meisi o le whamoe koe mawalunga o ainga ia kalo pea ia ia foi kako mafuka male yo ma kia koko inga ia amauia kelele kua i mafuka mai ia fai foi o elale ma ia fa malu wa ia waru popula ia fa malu wa ko ngwa le ale fa ingale fi mai man kalmo awan fi on kia koko inga ia asanga foi le ia mal malu wa fa pok ia so maku polo ko mai masang ia lea le akako malanga fakas malkinga o moliaku long sa fepese ia mau aku se fam kalanga pa akako komu ia malo fepese yo ia ole fam kalanga lea male nganga fa lar keli afkai sunga to ina male apa Tino, eu fiz aqui o dedo, mas. Ah, lá ali.
Yesu. O le toe sauninga o tātou tina, I lona ori ori. O nei sauninga pai. O le tāpua inga muri, I le atua tātou te whātua whātua ai, I lo tātou tina pe. Awa e te whewhe, o au le mua, ma le muri. O le ola nei lava sa o woti, o te ola lava e whakawau, ona o le atua ma lona anga le rei. Na fōa ina mai e le lii, ua ave ese ina e le ali. Ia whamanu ia le atua, o le ana le suafa, tātou te ola ai e whakawau lava. Le o tie, o whea o iai lo tui, le tuunga maue, o whea o iai lo manu malo. Ai whaftai le atua, o lena te whoe na mai le manu malo ia te I tātou, talu lo tātou o lii, o Yesu Keriso. O lo tātou matai sili, leo māmoe le lei. Awa ona o le pune tonu o le tātou o tua, I lona alofa tūnu a tele, o ave ina atuai a te ia, o tātou tina pele nei, o lea o tātou tuina atuai o na tino ile tūnga mau, ole ele. Ole lefu, ile lefu. Male efu, ile efu.
Tātou te matua tali tonu, I le lofa tele o tātou matai, I le toi tutu, o e ngaru lue, a o maua le ola male malosi, I le whātua tua ma le tali tonu. O le muta anga le soifua ngalue, ua I a ao, o le matai o le nei ngalue ma. O le ao tātou pe pese atu, I le pese whātou whā, o le manu māloa o kerisiano, mai le oti, mai le tuunga mau, o le au tātou pe pese whātasi ai, pese o le manu māloa. Ia le pese o atu, mai Yesu, ua mano I Yesu mama, tene soli mai wia, ua moli mawaila tatu, na sona Lo mātou ta māma mālue. O le mamalu o le nei ori o le sanga tu mau. E leo ina e lea nganga o le atua. O tangata pa ia. O e na tau tua ma le wha maoni. Ma le wha tua tua e matai o le nengalu. Ua mātou wha atu le mātou tina. Se ua fōi atu lava le ipu o mea. Ia ao. Ole whai ipu o mea. Mātou te le so ona wha noa noa ai, e wha pei o I lātou, e le ai so lātou wha moe moe. O mai one wha malama lama ina I o mātou tangata I to tonu, o le mātou wala I malo, o mai ana saunia le lei, e matai o nenga luenga, e ala I soifua na o foina atoa mai, o Yesu Keriso lo walo pele to tasi, o le mātou o li. Malo mato faola. Lea tuae. Fa mawhana le mato tamai a malepe ai. O le ainga, o le no whaaro. Me se o yono I tu tele mai tu taulangi. Me se o lau whanau, wha tua oma. Mato tala nei lau e leli.
le atuai leo ina mai matangi malolosi e mese malolosi le natura o mea nei foa ina leo ina le mato matai finatu le mato tina foi atu lava lau angelu na fai ma fe au moi mato le fanau tu mau mai o mato lunga lau fanau fa tua uma ile la langi manuia ma file mu o le tua mato tama le alofa sili ese o Yesu ke viso o lo mato wali ma lo mato kaola ma teina i mato lo lava nganga I amasa nei o mato lava I se fala vau I fala vau Pena, me falou la problema me foi malo, tipo mai, tai. Lo, aí tinha mais só.
Ya, voy a hacer una cara para que ahí. Ya, para pegar por encima de salmón. Ya, para ahora ya. Masau vamos para o pulo, vamos para o barco. Eu só que veio para o aula, eu só que me gravei na rua. Eu aqui a como, olha a aula e a farmalam. Já. A aula e a farmalam. Já, o bar é sua aula e a farmalam. Olha para o já. A aula e a milão. Ya, oh ya, now, para. Oh ya, salmón. Ahí, olha porque tu tira. Ahí, para ver, medio ahí. Oh ya, salmón. Ya, oh ya, salmón. Para. Oh ya, olha porque tu tira. Ahí, vamos. Ah, ya reuniu. Ya, ya reuniu. Aí, para. Ya, não vou ir porque tu tirar. Dai, para. Dai. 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 Oh, ya muy. Oh, ya muy. Ya, no para, ya muy. Dai, para. Ya, dai. Ya, ya autofil. Ya, sofá, churrasco, ya autofil. Sai, agora. Dai. Dai, então lá vamos lá. Ya, vamos ver o que é. Ya, ya manganga. Para. Ya, voy a preparar que puse. Ya, Fran. Ya, Fran. Ya, Fran. Ya, para. Voy a preparar que puse. Oh, yeah.
Ya, memulia aku nak kusi dah. Ya, mas kau fal sungai awak ya kofi. Aduh, aku. Ya, boleh pun melakukan kus. Ya, sungai ya manganga. Kofanya. Ya, boleh pun melakukan kus. Melanggar aku. Ya, lewat ya Ferrari. Ya, kofanya. Boleh pun melakukan kus. Ya. Jangan awak ya kau Malay, ya kau Fahri, ya kau Fayak. Ya, wajah kau kemana mga kumai. Ya, kau fangar sungai awak ya kau Malay. Ya, wajah pun melakukan kus. Ya, kau Fahri sungai awak ya Tino. Wajah pun melakukan kus. Ya, oleh kofale sungai awak ya A. Ya, wajah pun melakukan kus sungai awak ya A. Baik. Ya, kofale sungai awak ya Basa. Ya, wajah pun melakukan kus. Ya, awak yang malang. Loko fala. Ya, wajah pun melakukan kus. Ya, awak ya toafa. Kofala. Ya, wajah pun melakukan kus. Ya, sama. Okay.
Whawhai aku lau sunga te mātou ina malmamalu fulenga. Whawhai aku ngai kai au whaalalo mawalunga kau au ainga e alwala upa ia le kua ki ngā. Malo whawhai langa le nei. Whawhai le lofa le malanga ki ngā. Ia al whaalalo mawalunga pēnga ka oko tūlanga kai au kei mosola. Ia le si fufuanga ainga. Ia le la kau whai aku whaalalo wala si whaalalo mai le kako pulenga. Whaalalo le la kau whai aku wala si whaalalo mai le kako pulenga. Reisi inga ma la e ma kasei kalamirek. Lau kau mafa le la kau whai aku. Soka sua wair pusa pek tua. Soka sua wair pusa pisop. Wah. Biar kau fah boy le ufkai kau fah luar. Ayo pulang. Ya, wai foi male. Ke kusile rim senau kala. Wai foi morko fao so la wala kuduma. Ya luas furu pusa apa? Luas furu pusa bag. Luas furu. Ia lenga ka kala ngali lar ka yao ma vai ai pulenga martinga ni ai ko la inga ia mo boli aku lenga fa kai lo sunga tomato ina ma lo fa kai la ngali nei ma lo manga ku mai lang ya ka nga ngaku le la ko fa ya, jangan bawa paror mai foile, kaku pulenga wale lau au, wale semua kaku kinga, ia fa malo fa kai dalam nei, fa lo le la kau faya ku wale lau au pulenga. Lalu kau fale la murmuriak. Soka soa wei pus pisuk. Ya, ko fale mo le koi le falon. Eba mo le ko ke kusile ko se na kala. Ia foi lenga o filmaeri fai kewo ia o pulenga ia fa malo fa kai le la ko ko fa eu mai a foi no kapenga ainga ia se fa sam samanga wa pa ia kere o ka ko pulenga ia le la wala ku ma fa maru aku esse mele o pau ka kongu lava ele a faina o ka ko fale ele ku ni kaya o lo ko su ka sua ya o ele mang faka o ka ko fa wa pa ia kero ka ko pulega mang faka le si ole
Ia lau sunga te mato ina. O se kam whainga vai ngā fia ko kam sā ma nei kua kala le fia ko ka pāu ia ai. E kai ngā ke kalenga ia ila ua inga le leo maoka. Ia mai se koe ka pua inga le sunga le hawa o iau ko fini. Ia whapea koe ka pua ia ko le sunga ko whai a ka nguai. Ka kongu lamar ka ofi a whai uwha mari e inga le ngai kua ka ko pūlenga mar pa ia ma ulunga ka ko ka le sia. Ia le ngang whaafikai ni vanga le asu. O mako kara le afo, tau ngalofa le akua. Keimur ngi kai au, ka kako kara le fide li, makua mara fua. Ia nga le lei le akua, kai fide muinga lo ko se fua. Mako karo fua i eile nga le lei le akua le usunga tamato ina. Mai se pa ia kero le kako pulenga. I eile nga le lei le akua, whai unga le vai aso. Kara soi fua, ino ko soi fua, i le lofa ma le nga le lei le akua. Kako wheroa iai, ia waka po inga masangi na sa. E leo mai nei kua kala, ia manguia suwaku kam sa ainga, mai so ka pāu ia. Ia whapea foi le whikarenga iei le leo maoka, ia mai se ka po inga ainga ia. Ia ima moia koe le ngang whaafikai kusa e nge kai au mar kako mafukanga. Ia so mako kala lea. Mako kala lea whaneo koe le ngang whaafikai. Ia ilo sunga tomato ina mar pa ia kero kako pulenga. Ia mai se au whainga rem kako mafuka ni kai au. Le ngang whanwano. Ainga a peso se mubuana whatulou pa ia lau lele. Mai se pa ia le maoka. Le alang tai mai ta whaau. Mai se foi pa ia tupu mai o tato tunu. Mai se foi mai. Le mamalu mai lea kala. Le ngata e tato tamai a peai. Le voi whawai lolo mai a te ngainga wainga. Le whionga sentoa. Mai a. Te nane voi pai o tapau tausi. Pai o nei ai ngani. La whangaronga le tua. A liu ane foi tasi tu. Le o le whawhia ngai ma le whangaronga le tua tamatoi ina. Le ngata tamatoi ina purenga. Ale suma i foia, tamato ina. Whionga tia kono ko ina. E o ro, kaptua tausi, whiauma ngā ruanga la tua, i le kare sia au. Tai nane pona ho, i longa, o le tapua i o whainga, mai tua lalo. Aiwa, i le launga la whainga longa. Leise launga la whainga, sa, sea, ala mato pule la, se o mato wati pau niu na. Mato te fora, ai tala, lei. Pau leo mato pito amu, mato te tau tua nei ainga, ma mato talu, ia whoai e le tua te mau ainga. E ato malosi, e a lala me te pau, me se paia nei angani. Pau ale tu lai, se tu lou o soli tu, hai tā whaiwa wharo aro, i lau wha tupu. Na lau wha tamari lele, se wa afu tamato ina, me se le purenga, i wha whea venga taulangi. Se o le ngata i whawhenga inga. Se o ai na whenga. E te rei wha E peia le moto au tua tato tina. O le tina e le whai longa tangata. O la whapere nei umi mo pera reso. O le tūrai. Ainga. O le nganga whawhetai. Whawhetai. Sila fia e le atua o mato roto le alala meta o tomato ina. Le nganga o le whoai. Ma le whai taulanga. Se o e whai me sini. E te whai a pēr me sini, mai malu, se wa tōngau ngāo tōngau a ainga. Sala i tōngau ngāo, e se a tinai a mausa. Tinai, whaamtala na rofi a au. Ea, kei a mori mau i raso nafi, tawarunga i raso nei. Tina e mua le atua. Mai manatu voi, o le whawhaele na, o la whainga tauranga nei, tuaso inala. Ma whanwhana wato loto, awai, e leo la whainga renga. Wane, ao, purenga, sumai ta tamato ina, ao le atua. Outou foi, kai tauranga, e swatu atua. Ua matua sa whaati leuto. A leo afu la whainga renga. Matu te foi, o matu loto, tai le atua. Le atu nu, na whaamaru, na ruanga le atua. Mese la whaalaru, ona whapera. Le ia le ana. Pai ai, ma vai. Ma mai ai, tatou tama.
Male tina na se sumai tu ina male pulenga. Tala ni ele pa mloi. Ele. Ole a to fight ta mai pe. La ta oto ta to ma. Ole na. Fala molango si o ta to tina. E a to singo ai. Ele não fica me leva fa moi moi. Ya, eu sou no ta ma china, ni ma salaulia. Bori ta ta mai pe ai. Ele não fica me fa moi ai no. Le fa vai lo mai o to pin. Ele. Le ala mai. Tama sao ai. Le fiamma se to ai atia. Te ara ele te mai aqui. Ya, el otro enfermo me lo falta tomar. Fiamma se to. Lo fa le ta mai atia. Ai va. Paftai fa. Paftai fa tamari pega la fai sistema sola. Ele la unha di fai fiau portai tea. E aí alma topi sola au, ore pure la alma topi to amolea. Ai fa fiai ma fa manuianga wai. Pia la ngama na rei was ore pala malo tala au afa paia. Se sale leo ai mata, leo ai nu. Tainale foi. Se uma tua tala ale. To fa paia. Ese fue no la lafo, la matamaya me pe ai. Na fa vai lolo to fili. Paia le numero no vero fio ai. Lena, tasi ai sua ma me fengo. Se o tu e lalo e problema. Faftai fai taulanga. Faftai fuai. O papa ma to tu muai. Ia tele nei ai ma pe ai. Ia ma farfana le tu. Ia le foto. Manuia tomate na matu tu. Manuia sumai tomate ina. Foi problema. E manuia tele bora, pela lawa. Leo ai nei mata. Fale, afstai mai se fuwa mai. Ai dai foi mamma gaia. Ma por possível foi mamma possível. Foi mai sa ka filho gasto da casa. Mas foi tua tomato ina mo falado com a rua ya mas foi de pior que na firma camsa aí ya leu com maalo de outro falado maulua o sai foi sila e o problema é que o tomato ina mo não foi nada ya e tomai da inga na ko te não ele na faskai ya o falado marqueu a pela se mga kungi kula laso ya lewa kan ke ngai ni ya so de sa wanga o ko tomar ka vega mas foi su mais su tomato ina ya ala bango leo la kuwa ko tomar la inga salai ya la wanga le leo boka ya kan fa ka o wale su mai ma ka me au ya quero ka ko leva E aí, mano,
Ya na kongo ele tu mai ma kana mai au lo singa tomato ina ma ia kere na fanya bianga ya ni yaso marka ko mafkanga yang mengaku dia jadi pe fasilise dia do ke kalai ko ba makua yang kongo ni kayao ya ele yang leo dia ko pe akape ni kula yaso kai fide mua le ko lo ko so ko mo ko wala ya wa ala ia wia ya ele ganga fa pe ya sol muri pa ya kero ka ko pulega ya grawa ko la sunga tba na le fano mal pa ya kero ka ko fa nga luego ka ko mu ya e fa mu mai fa mu mod mrangang fa lwan wala mo dia dia sama kalam ada nana na saúde pul dia dia tua mo wasai tolo malos ya ala saúde pul mo ia kele fa mo dia dai lá ole na sa water mai fa ilo fa lo ba no le ske mo sola ya ke kusila la sunga tomato ina ya apenga foi la sunga tomafano Sure. Ya, nakule. Tawanga lo kyo ba pu ya se fa mai aku ya. Ka fa wi ka ko mu ya ga fa pe ngale ka ko fira dengan fa lot. Kalau lah berkapuai kaku mau, kalau lah berusai. Dia mengaku sausi kemi mengaku sumailer kaku kemar pada ngaga orang pulang apa mabai ngawan pulang. Na le foi fa vai lolo fa mai pa pa io kero ka ko ai ngai ka pa au me se foi le fio mai le kur ka le fio ko le fio ma pu ya mai se su mai su tomato in malo lo ya er ka of ya la ka mo fa ya ku ai nga wa ya ka ulanga so fo fa au foi ko ka ko mu ma la fianga ya wala ko nga dwe nga fai pe nga ye la so nga fi marka ko ma kanga ngo so fa so ya ini kalau black kalau kamu kalau mau kuliah ya kailena kau kuliah
sauia ai. Mara sura pa ke kaulangi le ka ko se so ma ma tua. Ka au mai. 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 Au. Ai ora ai. Dai palolo. Dai au. Ya no podía culpar, no, casi la galá. Ya, por si decía la opción de tomar la red, ya la pude pasar de Carlos, pero pierda el cambio, ya voy a salvar el yang whāluaro mai so Marco Paulo, ya i la songa le whawhengai ka taulangi el nguma na whianga. E la wei ko whālea sa uia so Marco Paulo, ya awale la songa le whawhengai. Ya, wei foi marquei ya. Ei, queria mulher o. Fala. Ya, apenga foi ficar com Paulo, mas lo mero fioira com ngai mara loa. Yang whāluaro mai foi na sunga le whaiwhiau, sunga le whawhengai kaulangi. Ya, ma kia kusi foi leo sa ungia so Marco Paulo. Mea fiore kupinga tango es. Ya, whārar mai foi na whionga i am kuanga, i dela wo ko ngor whanu kua am kuanga. Whārar mai na whionga i am kuanga i mali, kua i atora, i amare ainga, ya i lau sunga le whawhengai. Ya, o iei foi marke pusi sa ngia le whionga i am kuanga. Ya. Ya, lumaya la sunga le. Whawhengai ngā reo ki, televisite, al whāroaro nei la sunga whawhengai. La loko mafa le la kamwhaiak. So ka sua waile puso pisopo. O le ufkai foi le ufkai koe le whāloalo. Ia ko whā foi le o sa uia ainga. Ia wala o sunga whawhengai. La suya polisi maari pe kam Moria por falar lo que pusimos será cala. Oye, foi meu cacá e lulu. Ya, papenga foi. Ya, o e foi malbelo fo ka penga inga walo fatua.
Papenga foi whaaloalo mai so kako Paulo mea fiel kam kangi a save rea fio mai le fionga mapu ma le fionga ia sarangoa ma whaaloalo mai ai lau sunga le whawhengainga ia ko whaaleang sa uia so mako Paulo. Ia ma kia kusi foi leo sa uia. Dora. Ya, valoro le la kampaya kuna sunga ki a Kongo Kakoliko. Malo le sai, malo foi fa parpalio fa kamari le. La loka mafale la mol mulia. Tu calçou o ele puxa pisopo. Olha o ficar e foi leu, ficar e foi falou. Aí ele foi se confai, aí ia confai, ele confai no sunga. Que a com. Oi aí foi uma bela for farcua o sangue ainda. Não é ia e mamoria kur falo alo e lima selau kala. Oi aí foi mano kai e lua. Ia kofi. Ya, la wafionga ki a Kongo, ya whapenga foi whaaro alo mai su kako Paulo, ya fio mai fionga mapuia sori ai, mara fionga ya Sarangoa, ya mara fionga kamkangi ya Save, ya wala usunga ki a Kongo, ya whaaro alo mai su kako Paulo. Ya, wei foi marquea kusi, sa ungia Paulo, o la usunga ki a Kongo. La usunga kausi mkanga luenga, ma lo long sai, ma lo foi la pali. Or whaaro alo le la kamwhaiaku. Tuinga malong sei mo karamereki, vala. La loka mafalela kamwhaiaku. Suka sua wa ele pusa pisopo. E leu ficar ele falando. Ele foi na minha lupa. Ya, ele foi mal melhor sa uia mo farkua. Eu só fui nessa aqui. Ya, sa uia foi aí ngai skofa, ya wala sunga ki akau. Kausi kanga ver. Ya, ele foi no kai lua. Lau ke kusi le, mo le kwai fararo lima selau. Kari. Papenga foi nganga le lei mai su kako Paulo, le fia ko fia ngol mapu, fia ngol Sarangoa, fia ngol kamkangi, ya ila sunga kausim kanga luenga, ya ko fa le sa ngie Paulo. Mai ngalo se mea isi keme mo muar so ka vale mo mo ko so fa mo fa maru lo kwai. Para le Paulo le wa ka fa ya. Fa maru lo kwai. Era foi ngalo. Ya, fa penga foi ngalo le mai Paulo ke kusi mo la soga.
Sa, nanangay. Lang mesua ya sikit. Lang mesua. Ya pasaya kuna suma tomato ina malolo. Yo for mais queen malolo sai malo foi na vale. Fa lo le ina suma tomato ina malolo. Na fai lewa sua quarta com fengalunga na fai no ka or ba ko wa mai kai. Na lo ko ma fanga mo mulmuria. Tu ka so wa ile puso piso. Ya, ko fa fo ile la kan fo ya. Molia kur farol to kusila ko sela kala Tafkaya ku lo sungo fa venga ki smasi fa mo mau mai lava wale langir ka ko kinga tafkai fa mai ma fuka mai foi ya wala nga foi ainga mar ka ma ko ma fanga ba ya ko wa fio mai mo su mai mo kar mai au o fa lo le la sungo fa venga la lo ko ma fa le la kon foi so ka sua wa ele puso piso ko fa foi le o fa ko fa lo ya e memori aku lo ke kusile ko sila kala o ye foi mo ka ka ye do lo la musu Dora musu ya na le ka pe ma foka ma por ko sunga tomato ina ya palau ya malo malanga tina pa kai de fa mal pa kai de sumai makar mai au fa ma soir toma ko inga ya pa malor ka foi malo foi lo sai por fa lo de por ko sunga tomato ina ya palau ya I know Lalu kamu fale la kamfaya. So kaso wa ele puso pisopo. Ya ko fa fo ele o sa ngi ainga. Ya, hoy fue marque kusile mo le cuerpo a la hora de se lo cala. Hoy fue lo que cae no lo. Vale, mo di pai. Ya, eu faço a qual mere como aqui, ó. Isso. Ya, agora eu falei maior para o pensar para o olhar. Ya, la loca más para la acompañar. Yo cansó, voy a ir puso pisopo. Ko fa foi le o ficar ele falou
Ia ke kusi foi le ka kua marolo. O ia foi bro kai kai a lua. Ia. Ya, yang ale fio mai le fio nga kia ko poinga so yai, ma lo ka pai do fio nga mapu, fa lo le la ko poia. Le ka kia lo la fenga lo nga, le yo ka ko paulo mar ka pai nga lo fio nga mapu. Lo ko ma fa le la ko poia. So ka so wa ele puso pisopo. Ya, sai di fos ko fa, ya ko fa le fa ko fa lo. Wa ele foi para um belo fo sa ya. Ona ba no fa. Ona ba no fa. Sua. Mas sua daí foi a concluir. Ya, memori aku ke kusida. Kalau ada langsung ada. Ke konkoinga. Ya. Lega ke mafuka male. Fior ke kongo ya magava lofa, ngase ya malolo sai malo foi ka kwai. Falo le do fior ke konkoinga. Lalu kau mafale la kau fayak. So ka so wa ele puso piso. Oye. Ya ko fa foi le ko fa I fa lo do. Yo que con coen. Ya, ora ke kusile mo le koen fa lo fiong ke con coinga ya. Angas, nga valo. Kali sua. Ya, o fa lo le fiong ke congo ya mamea, la kan fa ya ko ya ainga. Ora ni fa. Ya fa, fa. Ya, kalau kau mau fale la kau faya, kunga. So kaso wa ile puspiso. Ya, we foi marco fa o sa uia por fior que a con coega. Ya, we foi marque kusilewa, sa uia mo fiao que a concoi. Ya mamea. Ya lela, tau ko ngei kalenga ka se wa lela ki mafuka no mo na fiao. Ya, beso. Chuko bang. Wah. Coba mana nak panolong, nak panolong ah, ilau dia kalau mampu, yoi. Bawa mereka sama itu mama. Iba kasih lagi, boy. Kalau mai, sampai coba. Ya kayu. Kelelo ayo dulu, kelelo nak. Ya ada kalau malu, tak ada tomok. Habis apa? Ya ya buat dia buat ya dolar.
Kopi. Sai. Tipi. Foi lá na meio do assim, o dia mesmo aqui. Não tem como por baiar, Ya, sabe na fa uma kwa kuma fa moli. Ya, fa lo lele. Ta ku malo se baile. Yo lo que coba. Ko ya sonya. Ya. Ya, lo como fa la compañía. Soka so ele puso pisopo. Ya, sai depois que eu faço aí uma vale, pegale, porque eu vaga, já que eu falo. Ya, hoje aí foi porque eu curti da pega do que eu vaga, vimos se não calar. Ya, mai au sa mako kamfai la fio mer kala mar kalenga yenga le mauka mai se ngai ku lai. Pai mo moli ko ile nganga fa kai pa ya kele. Na fa ngar ro kofi le ku. Ka ko ngu ma la fia ma be fio ile nga ko si ya so mar vai ko. Ma lo fa kai fa faiva. Ma lo fo dom sai. Ma lo fo na fale. Ya le o kimi ko ngoa ngai ka ko fa mo we fo ngai. Ya wale fa la usinga ka kinga ko leo ka o ko la ngaro sana ele fa ina leo fa ka wa ya suyo fa ina kala ba se fa kala nga ye ngal ba ka mar ka po inga kala nga ko fini ka ngwai ngai ko la inga ya e mo moli ko ile nga ngal fa ka yo ma ko kala ia alo fa le ko ske mo mo fa kala fi li ko ma fua ka le le ko ya wala ye pa uia awange ya fe ko se ala kai file mu ma fi anga ya ko i inga le ko li lu mai ko kalanga ya manguera fio ko mapu o ya la pauia mai se le fio ngal kamsa inga ma kalanga ye ngal le moka ya mangai ko ka ko ainga ya so ma ko leo le pai so ainga ngai ku la fia ya go lava okay tala lava ma le falo ma le nau le paia a fio mai le mau malo fitalai aiga ve lava lo fora e fai ma fora ta mori tapau ma le mau lunga ai me lua nane o polo ya a tlainga ya pai wa mato va ai ma mato mato ua matete fo i le tino ina ua mativa le ngangana ua tau le whaaloara e mawalunga lau sila i le atua manana fi au mani ngā mea ua marie o ua marie malo whaafitai o lau whatupu ma lau whatamari o le ateo pea i le mata ua le tasi se whaala venai lea ia fio mai ia lainga ia o la mātou mata ma la mātou whaala ai lea tano ai whauta e matautia le whaesoa lea fo i mo sila i nei naso o au te unga ma au ti unga sila whanga le ma wale o se mea mātou te mawhai mātou te le tau au whalo ina le afa no loa i upu tuu le tunu uma le ngangana whailaunga e peo na saunoa le sunga ia whano i le kula o solo na o la mātou whakatalanga
whaamatia tene le. O loutou ngā au, o loutou lilo sia, le ulu fia o loutou au le ngalaina me le sautia. Le ai se mea i le nefu le si whanga. No tō whaua na whaamaruanga, kālo sia le malanga le tinane. Tāli mau mai le langi, a wāle tātou whasoso. A o ngā ruenga o le neja le langi, whaamaruia tene le. Le tamau a inga ma le susia ua o tō tisaa, toi whatumu e le atua. Iala ese o ana whaamanu. Maua le soifua biria ia piaia, e fo tapa au ia. A o le tō whaamanino mai leri. Yo tō whaiva me tiu. Se la unga a wā whare upolu tō fia. Tau si ai ai. Te tō whaamanino iau lupe whalele ma whioi o le tala ni lei. Ue o lo laitu no manu. A wā lau tāpua inga mau te malawa. Ia mau ar whitalai ngā inga. Mau a fōi le tu alalo o tina. O la mātou tala rea. E whai ai lo leo. Ma whatonga tau momori o le sunga le mātou taikae ia whano. Ia maripa ia leo whai ngā ruenga mwhatua. O le aso isa mātou tala ne uni wa alofa. O le vreasu. A o la mātou tala. Ia manu te leina le yaso. Ma ia whamanu ia tele le kua tusa o le mā au whaaloalo. Ma le angangu whaaloalo. Whaftai. Nako, te tina le ainga le ngalei, ngai, Victoria, Victoria, Victoria. Jesus, está confessando.
On kengin wa ang melo melo lo. Oi. Ya, malo na ba usai ngai ko so ba ko pol. Ya, fiore fiore kam ya sabi. Le foi fiore ko fiore ya sarmoa. Ya mais le fiore ko kama ko le fiore ba ku ya so kai wa ngai ko kero ka inga ba ko kale ko. Malo na ba usai malo foi la pale ni ya. Par con lava ora ka usau ni fola, ora ka fa ko pu wa ko vera foi fala ni ya. Ma lo lava no sai mar ka po inga ni ya yo mai ai po ngi so fu fanga mese langi le ka nga ma ko nga ku le mo mo ka ko fe no se ke mo mo ma ko pa lo alo se ka mo fainga foi ai e wala fi mai mar ka mai au so ma ko pa le fi mai ka le na ko nga ku le ya ka fa ma mai ka ko waso vera foi fana foi lo fa ar kulanga le yaso ma fa mo boy ya ke o me masanyai a me o ko koer ka ko fedo inga mar ka ko mafkanga mai se le lange pingada ya tawa me o ko warni yaso mar ka ko fa mo boy ma ko manga kulia ya se ka mo fa ya ko so sola fa lo ai ya wala fi mai mar ka mai au ka ko mafu ko se sola or fa lo le ngai ku ka ko ai eso salmo dua ya lo ko ma fa le wa mod molia so ka so wa ir piso ya ko fa fo ile ngai ko so ma Paulo Paskaya ku dekat poinga na ufiong at kama mali difa. Paskaya ku yang lei malalofa. Usai foi malanga nga para uyai le ku mesir ngai ku kai. Paskai fa lor. Mga kwa piai mangi ku kai. Ya, e mawalunga ke la fio mai maskar me au ngai ku sama baur le fio ku le fio ban mapu. Ma ku mga ku le au afare o fio nga kara de aso de warka ko fero inga o el manga ko pei ma ka pau ya inga war lava ka penga de inga war fa mo mor ka nga manga kule de la ko fa ku au afare o fio
Ya, mapenga ko ila ufiong al mapu, pa kai kele kula we ke to mapua. Wa foi ko mafkanga markinga wala wende kuwa. Par ko mulawar ka ofi ya ufa mari inga mas foi i malanga kinga. Yo ngayer bala pa ia le kuwa. Ya kai no ka ka wa mo le ko le nganga fa kai ka pa au ya mas kai nga pai. Le voi ka poi le kai nga yo ko fili markanga ya wangi yasu marfa boy ngaku le awa fala lo fionga fala lo mai wa si fala lo ben ngai ku ka inga ya le la ko fa Uya ka kole ma fuka mar fionga ka kange o maua kala o malanga kala ngabai ya ka ko kalo ye mo peso nga malo se kingo wa se na im kala nga vai sa penga ko se na ngonga pai ai nga ye mo ka pau ya no mo ya ko ina nga fa kai a wa fa le fionga ka kangi fa kai kele kula o le la ko fa Oh my God. Ya. Ia lenga fa lalu mai ia wale fa magalonga ya fa kai fa malo. Nga lei mara mangaku mai. Nga mesi foi so ko peai. Ya le ai ka ule fa magaloa. Sila le ko pe uma ngalongo ka ko fa ko inga ka ko mafkanga ngi kula le fia. Le la ko fa. Ya, eu foi ia lenga fa o mai ia aminga. Ya. Ka kai aku ngai kuor kai ngal fio mai ka ma mari le fa, mas le fio mai le fio ma fu. Ya, pa malo fa kai o de la ko fa. Ole ia foi lenga au wai fa mo mo le fio mai ma kala mai au so ma ko palo fa malo fa kai ko kalai fa malo fa kai o fio ma fu ma se for ka ma le fa ma se ngai ko ka ai fa kai kere fa ai ngai le ia le ro kai le na ko fa Ya por sanga penga yele tio mai markalo mai au pa malo fa kai le o ma ko fa nga inga sisi vai nga ka misingela tio mai markalo mai au ma ko kere o loa ko ngisho fu fanga ma fa blave fa la inga e yele manga ko ainga ma pe ai ma ngai ko ra inga le la ko ke aku for sanga le ko yele fa le ko mai se pa yo ainga mai se la tio meu ka pa wi Ya, o foi mor ko faoso. Luas fulu ku semang, luas fulu ku saya manbang. Ya, kar ko mor ka fikua, nge ya vai ka o de ko foi ngofi. O se len ya be a fa kai ya ngalo nei, fa kai le lo for kinga ka ko ainga. O ma wa lunga ila. O ngala fio mai markala mai au. Ya mai se len pa ia fio ka o inga, nge kuor ka ainga. Ko pase se lea o lua fekala
kola. Yes, you do. Sa ko kuwa. Tua, kamalo, kalai, kamalo foi lang sa ifai mafong kambol ya pio merkala dia, ngai kuat kai, umur kan dia orang ya, kami koi pio mabaku se leo skei musola, ya, aku koi de kusa mako vai vai ya pio merkala dia merkala ngai piai, orang lah folea, ulo. Ya lo la forma kuah. Ya, lo la fukamora. Ya lo la fukafao kuah. Ya, la ngai ka po iyo faiva. Salah. Along mai. La ngai ka po iyo faiva, farenga ya vas. Vasa malo faiva malo foi ku lalo. Lo la folea. Ya. Orang kafau dia basa. Maka upo na foi. Ang lelele kuwa ngi kula das. Kana file ni ku amal fua. Ya ang lelele par leo le ku ya la ya wi. Manguia foi kala le fio mai le fio kama mari le fa. Ama se foi le fio mai le fio ma pu ma non kuwa. Awange ku malele onge soro foi pe ku ro ko la kala kuwa. Ya ma se foi ku ala kala ngai basa. Ya mai se ngai kuwa ka ai agora nei kuwa ngai kura raso mo le fiaf ele longa ya sei kala ya pe yang kongol ngai aso fio me sa ngwa mo ngai kuwa ai ya mo fa wala se ma ko Vai mai au fio ai la vo wala ma sangioi no ai yo me ia kuwa mai ka ki vai ma kuwa ya ni ya taua amaro kaya kuwa ki mai ya walo ko ko ma au wale ki pa vai ka na kai kira ki yo ai no kaya kule lai na no pape ai le mokos kan dia ma amo padele le kala ma ko fio so go de so to el mapu ya ai permeso yo le va a fio para para ko no sa no ko kaya o ya so ma mo sa se o ko mo ma ko so ko ka kwa kama ko ya mo panga mo ko ni la ya va a usar ya so Pakaya, nessa ocasião agora vai no fim de apelo, e a pakaya é com a leua, e uma mulher que é isso, é a coisa ruim no final com a moça, e a uma papelha, muito estranha lá, ela foi falar, ele é fica o cara ele é só gay, e a água, para o nascer para o ainda é filmar, para o mal, barato de a minha mas eu vou ao pakaya. Pai ro le whaka wā whai mo whauka mori le whio ko ainga ia. Ko kore sisira mai le whionga ia. Ia sawe o kamukani a whasao sao ngei kua ka mā. Ane le manu mai le ipu le o le whio mo Samoa. E le hoi a whio mai le whionga i mo kuri a sori ai.
ia o Portungako ni ainga mako ke wakura ngā whakaikere. Pai o ainga whakairo ko whaloalo, whakairo ko kausinga ki ngā mpua ni ainga. Ia ai kongure ngā lele o sau whangai marore kua. Whakai aku ni kama mpua ia peai, i lau kausinga ia mausa. Whakai aku pai o ainga i o kukere mai kukaulangi. Pero ese magulia ia kua marei kore ainga, whangare kua lo yenso sio mangia. Pāmeo ko whangau ngāo, ko sinsila ki ngāre ainga, e aro whangia rea koe koe whakukumu aku rau ka mau ainga. Ako mga aku rea rea koe whakerea skala, a whameso, o lele au a sinsila, ngai wharualo mai le aso ka kula ngō sifai ai, ia e ha, lele hoko e koe wharualo ne aso. O rea au ngāre o mai o ainga ia, e mako mai e kua apuro mako kau au, e a kau soa whakasi rau ka kua venga. Ai peka i lele a se whawhakai o ainga kuku a e masai ainga whakuku. Leo ko whaai whawau gangi aso ko sisira ro ka kuku mofo ai te apa mungia kere le kua. Ma ngatu rea me tarani lele a sama. Ore awapa re kioma i ala sa kua kama mari le whaar ke kua. Ore lo whako kuku bao sa kala e ala na mawkai moro ngai a mousa. Mga tua ainga ia, lela ko whānu mai a te ai. Ai. Ngaro koe re, tionga tamkane a saude, ia la wafa sa wafa i la roipi pa sau mai wharu mawaenga, o le kumrou leo le ora, lela koe ko whākoi ko mamtua i a te ai. Memori aku, le lua awhera. Ia, ia koe sa wapa i loko auri. Uli, makuri, e pia oire fionga i makuia sori ai. Ia, leo ki ngaro e fionga i sori ai. Ia, nako whaile. Kamsa, fionga i akea. Se sango atu kalanga rea e an kongo aile se kalanga foka mampu e pia ia maia ia maku muri rea ya ai ai ya amal ya amako vai mai vai suapos me kubu soai de ai kama mate fa How long are you?
Agora que não dá para se pá. Sei lá ya. Não consigo. São bola de São Paulo. Quando vão lá e aí não vai dar sabe. Daí porque se vai mais lá por na bem do água dos lá. Então você me preocupa ya que vai mal valor ya. Eu venho vai ninguém sabe. Ada barang baik. Yang ia yang baik. Apa yang baik yang lain dah solat free. So, lain nama gua. Ya lo fa po polisi dos pulo war par malor ngai kol kaing. Kasih makka wale makko ye. Ka wale ye la wai. Ya. For everything? Yeah, there we go. Ako pero ilan tumah. Kumain kama. Kumain. Ni ngai mà có ngai. À. Đây chụp aku
Ya. Kaya aku dah kalau kau manga dong sai mai se foi de. Mai foi fio mai de fio mai que com coing. De mangai suor kaing. Ka como lavar ngi aso ro ko ka poinga mo ko foi baro pidimba. Ya o manguia e foi fu fanga inga ware lang ya tingale. E foi ka finga wa vera foi fala ngi aso. Ka foi su ka ko maro long. Pau o lea, e koe mo mori aku le ngā whai e whairau leo whakau whaanga. So pako peai ma ka pau ia maisi le whio ako kam sā inga. Ma ngei kua ka inga. E koe mo mori aku e le ngā whai le whakasi mai ma ma whuka mai. Ia i koe aso o kako ki ngā. Ma ko mangaku lea, ia e kaimi. Ka umaksa mako o leo. A se ka mwhai aku whaararo lea wāre ngai kua ka inga. Lea whio le whionga ma kua mese ma kua iau whane. E fa pegar ngai kua tai. Tau sua. Tau. Ka mari le wa. Go boa. Wai su ingo mo la e se karabrik. Kai parol. Oi. Ya, lo ka ma fa le la mo muria. Suka sua wel pus piso. Ia ko fa foi le kai ko fa lo ngai ku ka inga. Tawa meu koi ka manga bashe fio pai le fio ngale. Ya ko ko inga man ngai ku ka inga. Ya fa malo fa kai le ngale le. Ko pa se le kasi la fe kala. Ya, o e foi marcou para malo e falei, ya se fulu pusa apa, se fulu pusa bang. Ya, awa fale le fianga ma puya ke la ver kala warka ko fedo ainga. Ya fa malo fa kai le ngale o wale aso ka da o ba lu ngai. Nga ko le pe ai mo le ku ka ainga la fio ko ka pauia, ya le la ko fa. Ya, fa penga foi la wafa le fianga pa ko ya ufale fa malo fa kai de ngale nei. De la ko fa. Kau de força. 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 Agua. Gari. Le malo marconga lenga awen ngai ku so ka ai. Dio le fiona ma po mai se ko ya fale ma pa io ngai ku ai. Pa malo fa kai lenga le leo ma ko fa ngai nga sisi vai. Awale aso ka ko kinga. O le si vai nga le ya le la ko ka o ko ya no fa ngai ku kai. Ole ia foi lenga au vai fa moi la fio mai no ngai ku ka inga. E o fika ia fa moi. Ia le la ko ngasia. Ini seguro que está por. Ok. Tomanga. Ya, malo fica lá e malo por foi gato, mas para o boi cair. Ora lá fora.
Ya, marcou se lau le mo le cuero la. Lau pio que a con ingo uma ka o le kupaia. Per fa lo le por la fo le lo ko fa. Ya, lau pio le li fa pule. Ya, mo mori a ko lo por se le ngile. Ma ko pula fo, aga le lele kua pe aka ko ka ma vai ngia fiasi. Ka kai file muinga le kolo ko se fu mu ye ka mu ainga. Mai se la fanga. Ya le leo le kua. Leo pui ala ye pe uia. Ya ko i binga le kua pe aka mu bal muia. Di mai le ko kalanga. Muia fio ko fio ka msa ka pa uia. Mai se so po ko kalanga ye ngal le mauka. Ye fa pe foi ka po inga ngai ko ka ainga. Ya so mako leo le wangi ya so marka ko mafkanga Maluku io fa kai o masinga nge ya fiaf o ko le maluku ngafa i pe re fe kolai nge ya nge ya o ma ko ke le prosia se kagalama se ma ko ke ko sa ema se ako se un nge ya fiaf vale la ma ko fa kai Leo si sila ni ko ainga ya ke uma mau pa kupu me ya. Ma te ko si ya mi ko ma ko lo. Ora ma ko o ma ko ai ka lo ni ke un le o fenga ren. Ya ke ko sili ngan ka o la so. Va kai lo ko ma au ma ni musia o ma lo ai ai. La ko ke un le o fa kupu ma lo o fenga ren. Le ko la o ko ko liu mai. Ya te anga baku se mako vang kalanga se ai mo sola mako mo ye meche me ko soan de para black te ka ya leo pa walo fo te ya leo ka mai ni ngai ku kelo ai te fiongan mo kua ya ul fale ya ul ku ya kua na me foi la fiongan mo ku ya ke ya ma le ku ai ya, pakai kita. Mereka pakai senang, nang walu las, walu lepo, dua aso le moi, kan mengaku gay fa moi, fa pupu ele se maku fa plan. Tango aku masih ngako, aku ngan di kilo fa pupu samo. Mama ko ku gay fa ai malaka wala fu gay loko la ko malu afiku. Fa ngale ui besar. Pular fu mamu. Que eu falo leo verdade ao apo se mata o fato lá ao ver a família é boa ninguém pega a família vai com vai ter café todo dia aí ao leo se mata o fala tapi qual ia lá ni papai ia o mamá lá lá é filho mais já sou muito foi para eu aí o dia ele não foi fora aí malu tá Mas se for ninguém com, ali o ninguém com, vamos lá, vale, não faz pai, vamos para nós ninguém ainda pode mais pô, pelo se marcou caro, e é uma como é marcou, sabe como não vai falar, sama como coisa mais, ele cão marcou o dia, sama lepo que no mofo, eu ia a pé, que ele já fala, aí cauang sis, Yo la wafa vale no quiere que fa. La pera cada día que ve. La cao ko na ai. Le buka fa moi. As kasi vai. Ya la va que ve. Tu ya le lo ko ya. E mamalo ai ngai. Ulamo pasa sa ai ngai. Ya le hola sul. Ala yu fan. Ele awafa na fioma eu palupe au koi pai man ngat fanga era au ka ko escolhes ko fanga eu fai na ai Mama para el salmo fia ele foi cada ya sei oi o me fai mo meu foi
O mea o koe whaulami, kau e whakalai mai, o e fia ke ua la whainolema. O le nganga kako, e loa. O lu whane ma kiane bea, o kupuanga ngā kako. O le aina nia kako, ma tei nesi se poku. O la mai e rua e, whaikau a mea o kou. O se kako o le whaunga a sao oi, kau whaunga na mo ia yo. Wanga kako. Tanga leo ua, whakalaia, a inga mo nei. Alga mo, sparlame mo mua lea leo ai mo whaunga. Ia leo le nganga e kau, ia ka poa i oko, la kore ia leo whakalainga ai. Ia. Kore pinga wha mau leo. Ine, mai se na proa. O walo, whakaket. Ia melo melo, koe lama, le roho ina mai lasu pe. Ia. O ia. Kori aku le, kori se lauka. Ia, ole mi ia Samoa. Samoa pulai ka. Ia, wa ko. Ama mai mai. Okay. Ya, malo lava não sai, mas lava para lá o fio, são pouquinho. E farfi, mas se ngai kuar kai. Ya, ele na gonga, papel, pa um gajo foi le kuar kai, sua consumo faz alma. Ka awia. Ya, e fero leo fa ka vai, fa leo koe ngal fa kai da o fio nga marka po ngai kuar kai. Ya, fa kai kere kulava de um bai marcar mai aur ko aso ka ko kinga. Ero longa ya ile ko ku ma ku inga se fam kalanga o foi alofa ku fo ele ya ka foi ya ku ya pai ma ka pau ya vese fio por kamsa ya warnge ya so marka ko ma kanga ka ralo le lo fio ngai ku or kai
Alo ka mawhanga o monu lea. Asari. So ka so wair pus piso. Ia, ole, ko wha fo i leo whika e koe wha lalo. Ia, o iei fo i mana ko wha sese leo a wala. O iei fo i mana ko kai e se furu pu sa bangu, se furu pu sa ia man moa. Ya, ia renga kala mawai ai le, ngā wale, mā walwara pa ia le kual ki ngā, ia wha marurua, o mako ka penga i kulanga umar wha moe, mea lea, ia le la koe ko wha aku i lea, mawai ai, ngā mā, wale, wala pa ia le kua. Ole ia foi lea ngau whakai mai ei whaaralo maulunga marisi i whaaralo mai lau whionga sang pongene. Ia wa eri ka ofi a inga ia ma so pako whiai. Wa lava ka whenga whiai ma le kua kai ngau le la koe ko whaak. O le konga man malo penga ua waira o peo sang pokele man ngai ku or ka inga pa malo fa kai le ngale le umako fa nga inga si vaenga a war fa mo mor ka ko kinga a le la ko ka o ku la langa ye ku ye no peo man ngai ku or ka inga ya o alu le mo se whapkalanga ngi kula le tiaki ya angale nei le kua ila wa fionga man ngai kuar ka eng mo perso i fua manguia mo so i fua lau nei angale nei fua i le kua i ala ia pe uia leo ma la via i loko so i fua i ala ia wale ma ko wale ma fiki le ala angale nei le kua le fua i kuar kalanga e fia ko kama sama ka paua mai se whakalenga pe ai marka po inga ngai kuar ka inga ia i ei file mua le kua. So ma ko kala le ngi aso warka ko koe ma kanga ngi kai au. Mare aku. Ya, e fa kai ku la no ai, me u mona sa ba ko ka ko ila. Me sini pa kai le ku i go ni le so ka ko no e pa re le so. Ya bos, kai so que para el aire usa, kai aiga. Le lenga para el aire para una aiga para kiga. Le la que ai le ko pa pau. Ko le la o pa la porque le ko o ko sa ai. Le suba foi é um carro pau. Era ele cansado com aí. Sabe a peça? Aí não. Aí ele vai para o país, ia cansado com aí para falar o que ia cansado, é para ele falar não. Aí como se vai basta. Ele vai falar lá de eu aqui lá vai dar não vai para o por lá, vai uma cola ali, vai para a tia como vai. Quer vai com ainda. Ela vai para o cai de uma lá vai ganhar, para o cai. Ela vai lá. Vai para que vai calor porque se joga porque o moço se vai
Every time. No, I don't know what focus is.